Mo Kokborok shooting tisanai ya ble. Action hinwi khainani. Debbarma no bini achukthaio achukna. Oboni logi logi no chini. Ei bono line khai di gadi norok. Ano tahani kisi norok ha. Kisi ya. Mata jangnai ro. Sagari norokni tini je hambai puilano, chwng tini chini oro TURIPC ni hoite chini Purbo Bakaibari ADC village Gopalnagar amchaio chwng chini TURIPC ni all beneficiary ni twiwi chwng oro kaisa achukthai panda achuk laikha. Bwskangni salo chini rubber, Chief Minister Rubber Plantation tei nokni tei piggery ni tei power tiller rokni chwng oboni list ongkhorjak chini, oboni twiwi no chwng chini achukthai panda chwng achugwi kok lamchap laikha. Bwskangni salo chwng chini manthaino jai jai khai chini beneficiary rokno chwng jani jani thani puchok rinani bagwi oboni twino chini kokthai panda chwng oro achugwi kok chap laikha. Khorok bwswk hai rokni list rok ongkhorjak tongma tabuk? Oro mokni o khai to tongo emne 221 jona, tei 10 jona bai 231 jona, tei rubber plantation ni bo tongo, bortomano 22 jona ni rubber ni phaikha, Chief Minister Rubber Plantation ni phaikha, teibo piggery ni tongo, tei power tiller rokni bo bwskango teibo phai sok painai, chini rubber beneficiary ni bo teibo list bwskango phai tongo, amo verification cholinai, jeta tabuk phaimani no khai verification wngwi no. O koklam panda o sab sab phai manjak kha tini no? Chini central body ni vice president bo tongo, tei Podob block ni president bo tongo, tei chini Tulasikhar block ni block committee jotono all tongbai o jaga. Nini sinimung khe? Nini mung? Ani mung, ani bumung Pranab Debbarma, Tulasikhar block committee ni president, tei state ni bo organizing secretary. Da hambai. O saka norokni tini je Gopalnagar je oro hati gana o je norokni kaisa je returning office, returning group ni hoite norokni je oro kaisa tini panda wngmani bo bising twi wngkha bo? Abono tabuk, abono sana thang tongo je chini returning twiwi je o jaga chwng kaisa panda khailai je phainai bwskang salo, lai thanai salo bo chwng rubber je beneficiary no motamoti omo hai khe government thani sanwi chubui chwng rikha. Tabuk phainai bwskang salo bo chwng rina thang tongo chini TUIRPC ni torof theke. Aboni bagwi chwng tabuk jotto je beneficiary no kobogwi akonwi jottono no chwng sakha. Phainai bwskango je nok tei chikon chikon je piggery je rubber bagan abo jotono chwng norok no rwnani thang tongo, omo hai kheno chwng tini o jaga kok sakha. Oro sab sab phai manjak kha de tong tini o je program o? Khe to central body ni kaisa wngwi manjak phaikha, hwnkhe tai chini oro block ni wngkha tongo. Tei all state ni organizing secretary, aborok doho twi yaphani no chwng o jaga o Pradip Debbarma, organizing secretary, sara Tripura ni, bono swkang no chwng appointment rijak, aborok no phai manjak phaikha. Nini mung khe? Ani mung wngkha to Jumlen, tei asol khe to Noni Debbarma.